أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكيلا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах. ХӀай АллахӀ бакъвина волу, Цуьнан элча бакъвина волу, АллахӀан шарӀаца Ӏамал йина берш, бохург ду ийман диллина болу нах. إن تطيعوا الذين كفروا, керста нахана шуна шу муьтӀахь хилахь. Керста стаг боху хӀун ду? Ӏибадат, АллахӀан Ӏибадат дан дезаш хилар, иза цунна инкарло еш хиларш. Цо бахкийна болу пайхамаршна ийман ца диллинарш. Жуьгтих балахь уьш, жӀаран дин тӀехь берш балахь, мунафикъ нах балахь, мушрик нах балахь, царна шу муьтӀахь хуьлий? Цара де бохург дар тӀехь, цара ма де бохург Ӏад дитар тӀехь. يردوكم على أعقابكم. Цара шу нийса долу дин тӀера галдохур ду шуна, тиладийр ду шуна. Шайн динех шу юхадевр ду шуна, цара бохург аша дахь. يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Шу юхадоьрзур ду шуна эшам хилла, дакъаза дойла. Цундела жуьгтий балахь, ва жӀаран дин тӀехь берш балахь, мунафикъ нах балахь, ва мушрик нах балахь, царна бусалба нах муьтӀахь хила йиш йолуш дац окху аято. Окху аято билггал гойтуш ду хьуна. Вай цара бохург деш, уьш вайна реза бан а хьовсуш, вай дӀадоьлхий? يردوكم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, على أعقابكم, шу шайн динех цара юхадохур ду шуна. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا, вукху аятехь. Шу дойучара и керста нах совцур ма бац, шу шайн динех юхадаххалц. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, вукху аят чохь. Жуьгтий, жӀаран дин тӀехь берш хьох Ӏебар ма бац, шу церан дин тӀехь даззалц. Церан Ӏалашо керста нах вайна гӀо лууш баций, керста нах вайга хӀума ца бохий, вайга дин лела ца дойту ца бохий, вайга дин лела дойту, вайга ламаз дойту, марха дойту. ХӀан-хӀа, АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь. Царна шу муьтӀахь хуьлий, цара де бохург дар тӀехь, цара ма де бохург ма дар тӀехь. Цара мегаш дерг вайна мегаш далахь, царна ца мегаш дерг вайна мегаш дацахь. Вай дӀагӀуьйтий иштта? ТӀаккха يردوكم على أعقابكم, шайн динах цхьа юхадохур ду шуна, فتنقلبوا خاسرين, шу доьрзур ду шуна, эшам хила, хӀаллакьхила. بل الله مولاكم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цара шуна цхьа а зе дийр дац шуна, царах ма кхерийша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ ву шуна шуьгахь гӀо доккхур дерг. Шу гӀоьнча, шуна гӀо ден дерг АллахӀ ву шуна, шуьга хьош верг. АллахӀ ма ву. وهو خير الناصرين, гӀо дечарах уггар диканиг ма ву иза, уггар чӀогӀа ницкъ берг ма ву и. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب. Керстанехан дегнаш чу оха кхерам тосур ма бу царна, боху. Уьш массо а хенахь хир бу уьш, бусалба нахах кхоьруш хир бу уьш массо а хенахь. Цундела массо а хенахь бусалба стаг, цӀена лелош волу бусалба, шен дин лелош волу бусалба стаг вуй, керстанех беза а ца безаш, бусалба нахах дукха а безаш, Къуръан чохь ма бийцира: محمد رسول الله, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Мухьаммад Делан элча ву. والذين معه, оцу пайхамарца берш муха бу хаьий, церан хӀун сифаташ ду хаьий шуна, боху АллахӀ? أشداء على الكفار رحماء بينهم. Керстанашца шога бу уьш, вовшах кӀеда-мерза бу уьш. Иштта волу бусалба стаг ву الولاء والبراء. Делан дуьхьа бусалба ваша везаш, Делан дуьхьа Делан мостагӀа ца везаш. Делан дуьхьа бусалба ваша веза цунна дуьнен тӀехь мичча меттехь валахь, Африкехь валахь, Америкехь валахь, миччахь валахь. Делан мостагӀа вуй ца веза цунна, шен нанас дена ваша валахь а. Иштта болу бусалба нах бу и, царах керстанаш массо а хенахь кхерар. Уьш кхийрар бац шайн муьтӀахь болу, шаьш де бохург деш болу нах. Шайн кӀеда-мерза болуш, шайн бусалба нахах царна шога а болуш, керстанашна хьесталуш болу наха, уьш царна новкъа бац. Царах уьш кхоьрур бац, амма баккъал шен дин, шен гӀират йолуш, шен дин дезаш, шен дин сагатдеш волу стаг вуй, цунах уьш массо а хенахь кхоьрур бу. АллахӀа боху: «سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب». Керстанаш буй, царна даг чу кхерам тосур бу шаьш, Ӏеламнаха тафсирехь ву аьлла. Кхерам даг тосур бу цара, цара Далла даг чу хӀума тосур бу цара, аятехь: «بما أشركوا بالله», АллахӀ царна цара ширк дар бахьана долуш. «بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا». Дала и царна ширк ма гуш, цхьа а боссина бух боцуш долу хӀума дац, хӀокхуьнан Ӏибадат мегар ду аьлла, Алла Делера доьссина цхьа а аят доцуш, цхьа а далил доцуш, цхьа а бух боцуш долу хӀуманаш шайн Деле а лаьцна, цунна ширк яц, ширк дина Ӏаш бу уьш Делаца, оцу хӀуманаш царна. И цара леладар бахьана долуш Дала церан дегнаш чу кхерам тосур бу. Цундела церан дуьнен чу хьал муха хир ду? Кхерар бу уьш. Кхерар дерг бусалба нахах кхоьруш хир бу уьш. Бусалба нахах кхоьруш хир бу аьлла Ӏеламнаха тафсирангахь. «ومأواهم», дуьнен чохь бусалба нах кхерар даг чу тосур бу царна, эхартахь, «ومأواهم النار», эхартахь церан боьрза меттиг цӀе хир ю, жоьжахати хир ю. «وبئس مثوى الظالمين», ма ирча ю-кх зуламхойн боьрза меттиг. Цундела вай лело ма дезара вай дин лелош далахь. Вай далахь АллахӀан цхьаннах кхоьруш, цунна цхьанна Ӏибадат деш, цунна цхьанна тӀетовжуш, цуьнгара дерг беха кхин хьашт доцуш. Делан дуьхьа бусалба нах безаш, Делан дуьхьа, Делан мостагӀий керстанаш ца безаш вай далахь, иштта вай хьал хилахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла мостагӀашна даг чу кхерам тосур бу оцу аято, оцу аято, боху АллахӀа. Амма ца хуьлий вай, тосур бац. Царна муьтӀахь долуш, цара де бохург деш, цара мегаш дерг мегаш долуш вай дӀалерий, тӀаккха даг чохь церан кхерам хир бац. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه». АллахӀа шен ваӀда кхочуш ма йинера, боху. АллахӀан ваӀда ю, аша Дала бохург дахь, шуна толам лур бу бохург. «إن تنصروا الله ينصركم», аша АллахӀ толавой, Цо шу толадийр ду. Ва АллахӀ муьтӀахь хуьлий, АллахӀа вайна толам лур бу. Вукху аятехь: «إن تنصروا الله فلا غالب لكم». Вай АллахӀ толавой, Дала бохург вай дой, вай эшна цхьа а вац. И бохуш долу ваӀда АллахӀа ша кхочуш ма йинера шу боху Ухьудехь. Толам хир бу аьлла, мостагӀашна тӀехь. ТӀаккха: «حتى إذا فشلتم», боху цо. «إذ تحسونهم بإذنه», АллахӀа ваӀда кхочуш йина, аша бойуш ма бара и керста нах бах, хӀаллакбеш ма бара уьш, дуьххьара охьадехка бусалба нах ма хилий тола. Амма маца шуна эшам хилар бах. АллахӀ ша шен ваӀда йохош вац шуна. Ша бохург дича толам луш ву шуна. Иштта шуна толам бала а болийнера ша. Мушрик нах герзаш охьакхуьйсуш, идбан болабелла, бусалба нахана толам ма хилла Ухьудехь. Цара цхьа хӀума даллалц. «حتى إذا فشلتم». Шу кхераделлачул тӀаьхьа, шу кхерадаллалц царах, шу гӀелдаллалц. Шу шайн дин тӀера, дин тӀехь гӀарчӀ лаьтташ долуш шу дӀадовллалц. «وتنازعتم في الأمر». ХӀонс хьаэца еза те, совца деза, вовшах къийсадала доладелча. Мушрик наха и хӀонс охьакхоьссина дӀабахча, лам тӀехь лаьтташ болу, Ӏад тухуш болу берш, охьадуьссий, ца дуьссий, хӀонс хьаоьций, ца оьций аьлла, къовсабелла уьш. И болх шу, и аш леладаллалца, «وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون». Шу Ӏеса хиллачул тӀаьхьа пайхамаре. Цо охьа ма дисса аьлла, цуьнан амар аша дохийначул тӀаьхьа. Маца, «من بعد ما أراكم ما تحبون», шайн дезаш долу и хӀонс шайн гучуяьллачул тӀаьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диссане охьа ма диссалаш аьлла долу, оцу Ухьуд лам тӀера и амра аша дохийча, пайхамар шу Ӏеса хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха бен ца хилла шуна эшам бах. «منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة». Цундела билгал ма даьлла боху, шух цхьацца верг дуьне дезаш хилла, тӀом бан шу арадолчу хенахь Ухьудехь, дуьнен дуьхьа арадовла хилла, хӀонсан дуьхьа арадовла хилла цхьацца берш. «ومنكم من يريد الآخرة», шу цхьацца верг эхарт дуьхьа арадовла хилла, эццахь билгалдаьлла и бах АллахӀа. «ثم صرفكم عنهم ليبتليكم». Шу цо царах дӀадерзадира ша шу бах. Шу зерхьама. Шу зерхьама хьадерзадира ша бах, царах дӀадерзадира шу бах. МостагӀа тӀера шу яхьаш дӀаерзира ша, шу зерхьама. ДӀаерзина. ТӀаккха, «ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم». Цул тӀаьхьа шуна гечдира ша, шу аша дина тоба къобалдира ша бах. Къобалдира ша тоба. Къобалдира ша шу тоба. «والله ذو الفضل على المؤمنين». Бусалба нахаца царна, иман диллина болчу царна АллахӀа цуьнан къинхетам боккха ма бу. «إذ تصعدون», «إذ تصعدون», дагдаийтийша шайн бах. ХӀей, Мухьаммад, асхьабаш, дагдаийтийша, дагалаца шайн. «إذ تصعدون», оцу Ухьуд лам тӀе шу хьаладовлучу хенахь, пайхамар Ӏадвитина, мостагӀа шу кхера а делла. «ولا تلوون على أحد», тӀехьа волу цхьанна дерг дӀа а ца хьовш, дойда шу, даг чу кхерам беш, шу дойда долу хан дагаяийта шайн бах. «والرسول يدعوكم في أخراكم», пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа мохь бетташ болуш: «يا عباد الله, хӀай Делан лайш, юхадерза, хьадуьйла, мостагӀчун дуьхьал дӀа ма довла, тӀом бе», бохуш, мохь бетташ пайхамар витина, шу дойда хан дагаяийта шайн бах. «فأثابكم غما بغم لكيلا تحزنوا على ما فاتكم». ТӀаккха шуна АллахӀа ша шуна шу сингаттам тӀехула кхин а сингаттам сов баьккхира ша шу бах. ХӀунда? «لكيلا تحزنوا على ما فاتكم». Шайн хиллаза дисина долу хӀуманах шу сагатме ца хилийта. Дагахь бала шуна ца бисийта. Толам, бисина болу толамий, ца хилла болу толамий, кара ца еана хӀонсий, цунна сагатде ма дарий аша, шу ца сагатдайта, шу сингаттам кхин а боккха бира ша бах. «ولا ما أصابكم», шайн хьакхаделла долу хӀума дарий, иза а шу дицдеш, шу даг чу сингаттам баийтара ша бах. «والله خبير بما تعملون». АллахӀ хууш ма ву, аша деш долу Ӏамал ша гуш ма ву. Ша йолу Ӏамал юй, аша еш йолу, цунах лаьцна АллахӀ хууш ву. АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, цунах къайлалуьйчу хӀума дац. Цундела Ухьудехь хилла болу эшам маца хилла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амра кхочуш ца дича хуьлуш ду и. Вай тола ма вара, тола ван ма везара АллахӀ тола ца вича. АллахӀ толавар бохург ду, цо де бохург дар. Хилла бу эшам. Ӏеламнаха аьлла, цигахь эшам хилара дуккха хьикматаш ду цигахь. Дуьххьарлерниг, Дала пайхамар бохург дан ма дезара ца дича, толам ца хилар, шолгӀаниг, пайхамарна тӀе халонаш йогӀуш хилар, эшам наггахь хуьлуш хилар. Цунна тӀаьхьа баьхкина умматана атта хилийта. Шайна хало еача цхьа тӀом тӀехь шайна эшам хилча, юха ца бовлийта. Пайхамарна хилла Ухьудехь эшам, иза юха ца ваьлла аьлла, иштта шайн дин тӀехь уьш латтийта. Массо а хенахь пайхамар туьйраш хиллехьара, тӀаккха тӀаьхьадерг уммат дӀа жимма а шайн цхьана тӀамехь шайна эшам хилча, АллахӀа ша дӀатесна моьттуш, юхабевр бара уьш, юха ца бовлийта а ду иза. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халонаш тӀехӀиттан эшам а хилла хаийта. Цундела Абу Суфьяна ван а веана аьлла-кх Ухьудехь. Мохь тоьхна, «أفيكم محمد», аьлла, Ухьуд лам тӀе хьалабевлла хилла уьш, амма оцу мостагӀа бойда. Мухьаммад вуй шуна юкъахь аьлла мохь тоьхна. Пайхамар са жоп ма ло аьлла хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шуна юкъахь Абу Бакар вуй, Ӏумар вуй аьлла мохь тоьхна цо. ТӀаккха пайхамар жоп далуш ца хилла. ТӀаккха цо мохь тоьхна аьлла: «يوم بيوم بدر», аьлла. ХӀара Бадре Ӏаш тхуна дин дерг дуй, и дӀадаьккха шуна аьлла. «فالحرب سجال والأيام دول», аьлла. ТӀом а оьшуш хуьлу, тоьлуш хуьлу, денош хийцалуш ду аьлла. Цхьа де ца лаьтта барзахь олу-кх вай нохчаша. Иштта хьо пайхамар валаре, Дала массо а хенахь хьуна тӀехь тхуна толам лур бара, хьо цхьа а пайхамар вац аьлла аьлла цунна. ТӀаккха иза меттехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьатера дац вай аьлла, вай дӀакхелхинарш ялсаманехь бу, шу дӀакхелхинарш жоьжахатехь бу аьлла. Цхьатера дац вай. Жоп далийтина, Ӏумара са мохь тоьхна: «لقد أبقى الله ما يحزنك», аьлла. Кхин хьо халчу хӀоттарг Дала бохуьйтина хьуна аьлла. Лекха волчу АллахӀа вай дин тӀехь латтар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа шена Ӏеса хиларех лардойла вай. Лекха волчу АллахӀа бусалба нах шен дин юхаберзабойла, лело ма-делло дезаш долу дин тӀе. И керста нахана даг чу кхерам тосуш болу дин дуй, иза ас тӀе юхаберзабойла бусалба нах. И шайн дин лелийча, керста нах вайх кхоьрур болуш, оцу аята АллахӀа бийца болу нах. «سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب», баха, бусалба наха керста нахана даг чу кхерам тосуш бу ша. Дуьнен чохь бусалба нахах кхоьрур бу уьш, эхартахь церан берза меттиг цӀе хир ю. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.